E ayat mutabek abar jihador rastar mazé lamaiyóre, e kemfor kessú kessú de asé awam báiyain, kessú mukhles banaiyóre, Allah pake de asé ulamaye keram ólore kessú hedayot nosib goríyóre, Allah Rabbul Alamine jihador rastar mazé lamaiyóre, jihador mehénnot gorá bade yián beca beci Allar cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Hás gorí añí uggúa onorar bái kemfottú diyan ekkán mokta tulir, kilif tulir, onora yián fúniba buliyóre acá ummid loiyóre rikuwes gorír. Yar baade alhamdulillah, Allah Rabbul Alamine Rohingya mozlum hodún koumore de asé, Allar emtahanot, emtahan goríyóre beci mozlum banaiyóre Allah pake hijrot goijjíl, zendilla Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallam hijrot goijjíl. Hijrotor baade Allah Rabbul Alamine abar de asé zekkán Allar nobiye goijjíl, nizor híne hayator mazé 10 bosór, 13 bosór zindigir mazé 2700, 2800 foijjonto gozuwat nizor sina di goijjíl. Hén ekkán mubarok hamore Allah taala Rohingyare milai diyan Allah beca beci cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Onora só, ó mor báiyain, koumor murubbi ól, ektivist ól, juwan ól, hás gorí onora héyal gorí só, Allar rastar mazé keéngorí báiyain de mehénnot gorédde, keéngorí ofor sára fot gorí didde Allah pake, ondilla gorí báiyain inde asé, no sára hál faradde, gari sára áñçi zadde, hé báiyain inore jihador rastar mazé Allah pake tullí diyan beca beci Allah pakor hañsé cúkuriya, alhamdulillah. Zendilla Allah Rabbul Alamine formar, "إن الذين آمنوا وهاجروا", ze maincé iman ainno, yar baade hijrot goijjó de óile, "وجاهدوا في سبيل الله", hijrot gorí baade boi no táikko, Allar rastar mazé jihad goró, nizor mal edde jan loiyóre. Zendilla niki hijrot gorí baade onora só beci beci báiyain de asé aziya, kessú koumor ektivist ól, koumor de asé elomdar hoiyóre, nami dami elomdar ókkol aziya sóori lagi giyói. Beci beci juwan ól, tin kelas, fañs kelas foijjí de endilla juwan ókkol sóori lagi giyói goi. Beci beci báiyain ókkol, Allahu Akbar, aziya onora só, hondilla gorí de asé thiañ hamar keri marer, abar godfather boinne. Héndilla beci beci báiyain ókkol de asé, ódode juwan ókkol nala saf gorer. Beci beci báiyain ókkol de asé, nizor nizor fet bizinesor mazé mubtala ói giyói goi, nizor nizor códorir mazé mubtala ói giyói goi. Lekin e jihador ham yián kessú báiyain de gorédde, Allahu Akbar, kessú ulamaye keram, yar baade kessú awam báiyain, ó koumor danicwar ól, koumor de asé lidar ól, koumor murubbi ól, onora de asé aziya nizor bizinesor mazé mubtala ói giyói goi de. Lekin yián beci baha foitto, fottí koumottú, fottí ek manúcor uore hók accíl, Allah pake nize baze hoiyé de, "آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله." Hijrotor baador amol, jihad gún Allar rastar mazé jan edde mal loiyóre. Aziya añára tók de hijrot baade amol jihad goríyum, añára de asé nizor nizor bizinesor mazé, nizor nizor sóorir mazé mubtala ói giyói goi de báiyain, gom gorí héyal goró, onorar awam báiyain, ulamaye keram kessú no zane de báiyain, kessú kessú alhamdulillah, macáyek ókkol, zinore Allah pake toufik diye, hítarar ikká saiyóre onora gour fikir goró, incállah, Allah pake onorare hedayot nosib goríbo. Allah pake ki ki dibo hoi onora só, ayat ibá honnúa, ó mor muhtarom báiyain, hás gorí, ze báiyain aziya duniyar mazé de asé, duniya loiyóre momnot fori giyói goi de, duniyar mazé de asé, doilla bodoilla de asé, muhabbot loiyóre mutahayyir ói giyói goi de, musakhkhar ói giyói goi de duniya loi báiyain, ine gom gorí buzó. Allah Rabbul Alamine formar de, "قل إن كان آباؤكم", ó nobi tuñí hoi do, zodi hítara tuáñrar bafottú aró, "وأبناؤكم", tuáñrar fuaindóttu aró, "وإخوانكم", tuáñrar báiyaindóttu aró, "وأزواجكم", tuáñrar bibiyaindóttu aró, "وعشيرتكم", tuáñrar egana gucthíttu aró, cállam, "وأموال اقترفتموها", wa mal zin tuñí hamaiyó, "وتجارة تخشون كسادها", cállam boror mazé wa códori ziyán tuáñttú hári zaiba, hári zaiba buli dhor lage de héndilla barik bizines códori ókkolóttu aró, "ومساكن ترضونها", wa gór ziyán loi tuñí razi óiyo. Ancto cisottu aró, Allah pake dóri, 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 wa ayate fani ani dóri, dóri zin hoiyé ancto cis, inottu aró "أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله". Allah ar Rosul ar jihad. Abbar Allah taala baze baze hoiyé de, Allah tu hondilla muhabbotor cis, hondilla de asé, Allah pake de asé hondilla muhabbot gorí hoiyé só, Allar muhabbot, Allar Rosulor muhabbot, yar baade jihador muhabbot. Ó ancto onottu aró zodi e tini zonor muhabbot bec no dóile, uinor momnot fori zodi jihadot no lamo dóile, Allare muhabbot no goró dóile, Allar Rosulore muhabbot no goró dóile, nizor bibi baiccalla buli, bizinesolla buli, gór barilla buli, nizor báiyaindólla egana gucthílla buli zodi tuñí jihadot no lamo dóile, Allah pake hoódde, "فتربصوا", tuáñra entezar goró, "حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين". Allah taala manúic hínore, Allah pake hono halotor mazé fasek ókkole hedayot no de hoódde ze, manúic hínore hono halotor mazé hedayot no dibo. Job tok añára zodi hono lami no fari dóile, jihador filor mazé lami no fari dóile, Allar azabor entezar gorá foribo. Añára aziya kempot aiccí ze, hás gorí onora halot sóna ze, ze juwan ókkole Allar rastar mazé mehénnot gorí faitto, ze juwan ókkolor duwá dhoóñr dhoóñr, ziín elomdar, ziíne maincóre buzái fare, ziíne jihador pelain buzíto, ziíne de asé, endilla de asé, dhoilla bodhoilla cis ólor Ingrazir mazé nam asé de, híin fori faitto, híin buzái di faitto, barusok wagaira nam ókkol asé, híin beggún sini faitto, zani faitto. Báiyain íne aziya sóori lagi giyé goi. Ar kessú báiyain, ziíne de asé, himmot asé, elom nai, keri mara lagi giyé goi, thiañr momnot. Ar bicí bicí báiyain códori lami giyé de, Allahu Akbar. Lekin ham yián bicí uñcá ham ze, ziyánor mazé Allah taala zará taré kobul no goré. Yián Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam tottaza sóhi nizor datore cóhid goijjé. Óni ze, héndilla Taifor moidanor mazé fattór háite háite Allar nobi hoddúr zaiya fori zaite goi de, engori fattór háiye de. Hobo, alhamdulillah, Allah Rabbul Alamine Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor jihadottu tuliyóre asmanor de zominor mazé rakí faitto de hén uggwá nobire. Habib Habibullah, Habibullah mani Allaye híbare muhábbot goré en hoódde ze, Kholilullah mani Allar acek accíl de Ibrahim alaihissalatu wassalam, Habibullah mani Allar mahábub accíl de Hozorot Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallam. Hén nobire fattór hábaiye, uñçor zula matát tulabaiye, dondan mubarek cóhid gorabaiye, 27 gozuwa goijjé, lorai goijjé, hondilla hoctho gorí, Suratul Ahzab, gozuwaye Ahzabor mutoaliya goró, ó ulamaye keram, zetará, ze báiyainde hás gorí, ulamaye keram to alhamdulillah, ze báiyaindere hedayot diye, hín to neeli giyé goi Allar rastar mazé. Ze báiyainde de asé, ze ulamaye keram ólore, ze ulamaye keram eterazat ól gorór, hítarare Allah pake hoódde, "Ittaqullah wabtagu ilaihil wasila," en hoiyé de ze. Hás gorí, onora añára zaniyó, activist ól, mastor ókkole zaniyó, hotá yián sóhi de yián, lekin hubbud duniya wa karahiyatul maut. Añárattú de asé ze moron nan beci nafosón ói giyé de, eddin na eddin hámaká mora foribó. Honó ke no mori táni faribá. Allah pake añára ayotor mazé saf gorí hoó, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wabtagu ilaihil wasila." Allah Rabbul Alamine saf gorí hoódde, ó imandar manúic ól, zeine eterazat ól gorór, mal nai, asbab nai, folana nai, dosana nai, en hoiyóre eteraz gorí de ítarare Allah pake hoódde, "Ittaqullah, Allaré beci beci dóro, wabtagu ilaihil wasila." Yar baade tuáñra asbaboré tuwó, Allar torof mutuwajju óiyoré. Añárattú Allar torof mutuwajju no óiyoré, bare bare nuwaz dua no fori, bare bare de asé bizines gorí gorí, añára de asé dhoilla bodhoilla códori gorí gorí, kempor mazé de asé beg loi loiyoré, Yuhudi Nasara Kiristan ólor faduri gorí gorí zindigi félai didde, hé báiyain ine eteraz goillé kempor mazé eteraz luwa no zaibo. Ó añár ze báiyainde eterazat ól gorór, hás gorí koumor activist ól, onora ze bafe de asé lukma ókkol dór, katarot tíya diya foribó. Allah hoódde, "Wabtagu ilaihil wasila." Tuáñra ze asbab, ze dhoilla, zeto dhoilla Allar niyamot asé, zeto dhoilla Allar modot asé, ín Allattú tuwa foribó de. Gair koumottú tuwaile bare bare táile honódin no óibo. Yar baade, "Wajahidu fi sabilillah la'allakum tuflihun." Allar rastar mazé jihad goijjó de óile, Allattú magi magiyóre, Allattú modot loi loi jihad goijjó de óile, Allah "la'allakum tuflihun", hámaká tuáñrare kamiyab goríbo hoódde, hámaká kamiyab goríbo hoódde ze, honó halotor mazé Allah sóorir mazé kamiyabi no raké, bizinesor mazé kamiyabi no raké, yabar keri marar mazé, god fadari gorar mazé, thiañ fucár mazé Allah taala kamiyabi no raké. Allah Rabbul Alamine saf gorí hoiyé, "Yawma la yanfa'u malun wala banun", tor mal edde fuasá, íne honódin toré nofá no dibo kiyamotor maçor mazé. Allah pake ar ek ayator mazé hoi diyé, "Wattaqu yawman turja'una fihi ilallah." Ó manúic ól, dhoro, ó dinoré dhoro. Ze báiyainde eterazat ól gorór, ze báiyainde ARSAr mukhalef hotá tulór, hé báiyainde, ó Allaré dhoro, ó dinoré dhoro, "turja'una fihi ilallah", ze din Allar torof, Allar sámne za foribó de din yíanoré dhoro. "Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Ze zendilla goijjó héndilla bodola hámaká di zaibo Allah taala. Kiyamotor maçor mazé honíkiyaré Allah taala bec kom no goríyoré, ze dur mukhalefoti goijjé, hé duror sáza hámaká dibo, honíkiyaré Allah taala maf no goríbo, báiyain. Ze dur fare hé dur. Añára mukhalefot no goríyoré, aijja kempor mazé dhoilla bodhoilla, dhoilla bodhoilla guruf goródde báiyain, dhoilla bodhoilla jihador mukhalef hotá tulódde báiyain. Hás gorí onora soó na ze, hoto dhoilla báiyain, juwan ókkol ziíne Allar rastar mazé mehénnot gorí faitto. Onora hoi faro ze báiyainde jihador mazé eteraz gorór, jihador rastar mazé neille de báiyaindóre de asé, neilto no dór, eçe kiyólla za forede, keén goródde héçe, tockilot kiyólla za forede, folana dosana hoi ziín eterazat ól gorór. Honó halotor mazé onorare Allah pake maf no goríbo ze. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, "Man mata lam yaghzu lam yuhaddis nafsahu mata shu'batin min nifaq." Rawahu Muslim. Muslim Shorifor hadis, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, ze honíkkaye moijjé jihad no goré, gozuwa no goré, gozuwa goríbar muhábbot dilor mazé no raké, gozuwa goríbar eradaye no goré, duaye no goré gozuwallai, e manúic íba mata shu'batin min nifaq, en hoiyé de Allar Nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame. Manúic íba munafek ólor cúbar bútore munafek boni moribo en hoódde ze. Ó mor muhtarom juwan ól, hás gorí ze báiyain de asé jihador muhábbot dilot rakó, aizó goi jihador rastar mazé incállah, jihador rastar mehénnot goró, tuáñra ze dur fare hé dur jihador zibá niki jihador tonzim, alhamdulillah, Allah pake zibáre kobul goijjé, zibáye mehénnot goré Arkanor zominor mazé ARSA hoiyóre, ibár mazé onora estekamotор sáte hámaká sabet kodomir sáte dóri táko, Allah pake hámaká kamiyab goríbo. Ze báiyain de asé baáttu baáttu táiyore nomásor niyot no baniyóre, nomásor baáttu táiyore imam sábore lumma dór, honó halotor mazé lukma íba luwa no zaibo ze, lukma íba honó halotor luwa no zaibo. Zodi ki onoyó zodi imam sábor fisé nomás fori niyot baintá boliyóre onor lukma lonan sóiyi óito de. Aijja baáttu baáttu tái lumma dór de, eterazat ól goródde báiyain ínore Allah pake hoódde. Allah Rabbul Alamine formar, "Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun." Ó manúic ól, tuáñra guman no goijjó, ó manúic zetará Allar rastar mazé cóhid óiye hín moijjé buli no hoiyó. Añára jihadot zaile moron nanore ze ekkán nafosón buzir, Allah pake hoódde héçe moribi de no, héçe zinda óibi de, bal ahya'un, héçe zinda óiba de, 'inda rabbihim yurzaqun. Allah Rabbul Alaminor torfóttu tottaza tottaza nazu niyamot ól, niyamot ól Allah pake jonnotottú ítarare hábaibo de. Ó mor muhtarom, hás gorí elómdar báiyain ókkol, onorár bicí zorurot Arkanor zominor mazé. Báiyain de hoódde onora fúno, Arkanor zomin zool ói giyé goi, koborstán jim jim gorér, onorár maa bafor kobor de asé, guzori guzori háner maa bafor koborstán félai aiccé de báiyain. Aijja duniyar mazé híjorot gorí baade bizinesot mubtala ói giyé goi de, e Arkanor zominor mazé zai zaiyóre híjorot gorí, yar híjorot gorí baade jihador mazé hámaká lamito óiye de, añárattú hámaká jihador rasta yíanor mazé uçá foribó, lama foribó, no lami de óile honó halotor mazé añára kamiyabi no faiyum ze. Allah pake ze ekkán kamiyabi hoiyé, yían jihador mazé raikké de, jihad sára honó kamiyabi óito no. Alhamdulillah, Onora yián cúkuriya goró, uggwá Allah pake de asé Ruáingar torfóttu uggwá de asé Ruáinga mozlum ókkolor ekkán Allah pake de asé endilla ekkán hádiya jihad gorí diyé de, ziyán de asé bicí añárálla buli óre neemot buzí añára, ziyán de asé añárattu bout bosór mula hári gil goi, añára no sintam, jihador bohós aile de asé algai félaitam de hén ekkán jihad. Allah pake añárar tokdiror mazé milai diyé, alhamdulillah. Ziyánor mazé moille yó cóhid, ziyánor mazé zinda tákile gazi, ziyánor mazé fottí háiye háiye Allah pake guná maf goríbo hoiyé de, mujahidine keram ókkolor babute Allah pake hodún ayat nazil goijjé. Etolla zeddur fari heddur añára de asé dani cuar ókkol, zetará kemfor mazé de asé dhoilla bodhoilla, añára de asé mosjid modrasa hoi, sori hoi, héndilla de asé dhoilla bodhoilla, añára sizor mazé mubtala óiyore jihador rastare de asé sibi no dórir. Hé bái, endilla hás gorí request aró siyan goríyum de, onora nizor nizor hamore yó bad diyore, Allah pakor jihador ze ekkán niki Allah pake bicí muhabbot gorí, fosón gorí hoiyé, "أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله" en hoiyé, e yiánore muhabbot goríbolla, Allar azabottú basibólla, Allah Rabbul Alamine muhabbot no gorí de óile Allar azab dibo hoiyé de, azab aiyé de óile onor sisin hoçé de. Zendilla Allah Rabbul Alamine Kurane Pakor mazé saf gorí hoó diyé, hijrotor baade zodi jihad goijjó de óile, "بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله." Allar hañsé bicí usol mortoba ibáre boccíc goríbo, alhamdulillah. Dusra lombor mazé, "وأولئك هم الفائزون." Manúic inore Allah pake kamiyab buli hoiyé, manúic in kamiyab faiz ói giyé goi hoiyé. Toi hondilla gorí Allah mubarakbad de só, hondilla neemotor hotá Allah pake formar só. Tesara lombor mazé, "يبشرهم ربهم برحمة." Manúic inore bocarot diyé de, kúckoborí do. Zinolla Allah pake razi ói giyé goi hoó de ze, Allah Rabbul Alamin razi ói giyé goi ítaralla buli, Allar rahámot ítaralla buli buli hoó. "يبشرهم ربهم برحمة." Ítarare kúckoborí diyé de, Allar rahámot hítaralla buli óre. "ورضوان", Allar razi hítaralla buli óre. "وجنات لهم فيها نعيم مقيم." Allah Rabbul Alamine abadul abadolla, ta tuñí zetókkal asó, moutor baade Allah Rabbul Alamine onore jonnot, abadul abad jonnot nosib goríbo, alhamdulillah. Jonnotor neemotor mustahek banaibo, alhamdulillah. Hodún neemot Allah pake nam dóri dóri hoiyé, manúic in أعظم درجة عند الله، وأولئك هم الفائزون، يبشرهم ربهم برحمة, tesara lombor, ورضوان, córa lombor, وجنات لهم فيها نعيم مقيم. Allah Rabbul Alamin hondilla gorí, tobka tobka gorí, mujahidine keram ókkolla boyan goijjé de, mor muhtaram báiyain, onora yó aiyó, rasta yiánor mazé incállah uró goi, Allah pake onorare de asé yiánor kuwot, yiánor toufik diyé de óile kuwot zoma dibo incállah, Allah pake onorare nusrot modot goríbo incállah, إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Allah Rabbul Alamine saf saf gorí hoiyé, tuáñra Allare modot goijjó de óile Allah tuáñrare modot goríbo. Mani ki hoitó sar de, Allar rastat jihad goró de óile, jihador lami dua goijjó de óile, hámaka Allah Rabbul Alamine tuáñrare hámaka modot nusrot goríbo incállah. Yar baade mor muazzaz báiyain, ze eggúa Kuranor ayat telawot goijjóm, mujahidine keram ókkolottu hás gorí, zedún ummoti Muhammodiya asó, Ruáingga mozlum ól asó, juwan ólottu ki gorá foittó, ki gorér? Ó báiyain, juwan ókkolottu sóori bad di, nizor business bad di, nizor de asé international level or mazé dhoilla bodhoilla goríyore, oto dhoilla bazi goríyore, aziya kucíc gorér de, ondilla asu hasu gorér de, hín beggún bad diyore, rasta yiánor mazé zodi no aiyó de óile, Allah pake hoór, "فتربصوا حتى يأتي الله بأمره." Allar azabor entezar goró, Allah aiyér en hoó de ze, Allar azab aiyér, Allar hukum aiyér, Allar order aiyér, entezar goró en hoó de Allah pake. Etolla añára aziya eke baade digor, "سلط الله عليكم سلطانا ظالما", añárar zalem badcá di Allah pake de asé azab dedde, musallot gorí dedde, zalem gorá bad, zulum gorá bad de, Allah Rabbul Alamin ziyán hoiyé yián no gorí de tolla. Allah pake ki hoór? Añctuwán cisor muhabbotottú aró Allar Rosulor jihador muhabbot tuáñttu bará foribó. Ayat ibár mazé yián hoitó sar de ze. Onor dhoilla bodhoilla ziín niki jihador rastare muhabbot no gorí oinno tiañ foicá hamair, iín hoçé iriba de, iín honó halotor mazé kamiyab no óibo Allar azab aiyér de óile. Allar azabottu basibálla Allah Rabbul Alamine hás gorí kemfor zedún muhajiror bútore zedún maccáf ókkol asó, ulamaye keram, muhaddisine keram ól asó, tarare Allah pake jihador rastar mazé lamiyóre, elomdar hásiyote koumore buzáibálla, koumor muúntu de asé kiyadotdari, koumor muúntu de asé báiyaindóre de asé buzáibálla, báiyaindóre de asé héndilla de asé cíkai dibálla, zanai dibálla, báiyaindóre de asé zeddur fare heddur eslah goríbálla, e elomdar ókkolore lamibálla toufik nosib formok. Allah Rabbul Alamine hoiyaré hoiya no banai, fúnoiyaré fúnoiya no banaiyóre, Allah de Rosulor muhabbot dilot rakíyore, jihador muhabbot dilot rakíyore, nizor maa, baf, fuain, cáin, beggúnor muhabbotottú aró Allah de Rosulor muhabbot baraiyóre, jihador muhabbotore bicí gorí baraiyóre, jihador lamibálla toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.